Salut gros, un petit tuto. Si tu as trop d'huile dans ton moteur, prends un petit tuyau, il faut qu'il soit plus long que la jauge. Tu l'enfonces dans le petit trou de la jauge. Puis de l'autre côté, tu viens piquer un petit truc de pistolet. Et tu vidanges par là. Ça dégueulasse rien. C'est propre, c'est magnifique. Système D.